Saro, dua, dua. R A G M A U R A G M A U R A G M A U R A G M A U. Unang tandaan na banat sa dila mapupubaran o piyang jagipon o adila tao, irinutan, ika o ako paturunon na at tataramon mo, bubuton mo na ang saray-saray mo, ipuy-puy na ang nasa buot mo, tambangan taka, iitutan taka, akong mataram, maplati ka, marambao. Rambao. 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 Ako, Bicolano, sisirong tao, maharwanira at kinakakan ko, mahurot sa trabaho sa pamilya dedikado, pamilya iniirot rayo dagayo, maniko na. Limang probinsya sa ko, kaya karahaya ka turismo, sirtong minala ko, magdagayo na pasara, pwede nitong bisitahon, lalong-lalo na ang orgulyo vulkan ngayon sa Albay. Pinauso ang basag na Oragon, luminakop sa Naga, Asin, Camarines-Sur, Siringman sa Masbate, Camarines-Norte, Catanduanes, Asinman sa Sursugon, Daig Kalinawan, mga tradisyong Bicol noon, pantumina para sa mga bagong kasalong, Siringman mga festival, pasasalamat sa Diyos. Araw kapistang Peña, Francia, sinisilibrakan gabos. Ragmao, ikagabos kita mga Bicolano. Ragmao. Ragmao, kita gabos mga Bicolano. Ragmao. Ika naman ang magsumpong.